Bonjour, mbala tsara kory haly, atsika havagna tapaka sy namagna jiaby magnerany Madagascar. Alerte générale, alerte, ambarako tsara zegny alerte. Andalo baka Nosy tsika bako manonga Diogo. Nosy la banane 72% marandraigny io. Daoudou 21%, Franco 6% de voix et Momode 1% de voix. Kera misy Nosy Be ozio io atsika mivolagna zo marandraigny io vatony la banane jiaby ty mila annulegny. Mila annulegny le 72% la banane ty misy ampazahoagna le tokony tiandreo mitondra fanjakana io. Ke mifoha nareo jiaby Nosy Be marandraigny ty mifoha sandra nareo fa havy raha ty. Iro milavoarian Canvera chefony halabato ty. Canvera. Amilavoarie. Anaro chefony halabato mamutiky raha jiaby ty yo. Ke alerte partager maximum fa ko tsy mietsika anaro tiniany diandraha. Mahamen Nosy Be amizay ni annulé nareo la banane nifidindreo io. Humaro lo maty yo. Humaro lo maty yo. Zeny mampi alerte za eto satria hisy olo maty eky yo. Afa tam faradoboko ny propagande igny nisy olo naty ton David Monto naty. Naty propagande. Fareki ty humatiny vatolany. Ke mifuhaza nareo fa zegny raha misy amitsika antanana ao e. Mila ambala niany marandraigny zo mbala regny fa 72% la banane. Hatsika jiaby nitandregny radio no moaly naharegny raha misy. Bonjour avako. Alerte uza we partager maximum vidéo nakati alerte. Nosy Be mila annulegny vatony la banane jiaby. Niantony tsay. In tsefa mila annulegny. Ke humaro lo mate anunga za digo. Numwali bura réglage 95 donc na 90% de voix bura réglage pour droit zegny isa première place is deuxième place bura réglage ko nandalo haligny igny la nuit est longue 22% vatony bura réglage na hanin valavo nanjari Jocelyne deuxième position mihitsefa naro mifoaza naro ya diva zo naro fa henaro nifidi naro henaro pourcentage ndana latsika naro ke samie mifo aby atsika amtana naro ezegny Diogo Nosy Be mila mifoha mila mihetsika fa tsy possible atao tsindra azolegny am raha fa mibaribary karaty tsy possible atsika jiaby nitandregny radio atsika jiaby naharegny raha nisy no moaly nagnino nandalo haligny iny fo manandregny raha jiaby ambony ambany niova tsy mila magnano iabe maharegny io. Alerte vlanko alerte générale zanaka varatra mifoha. Bonjour atsika jiaby. Mila mifoha uzaminaro mila mifoha tegna mila mifoha fa vatony la banane 72% no moaly ndraiky niany marandraigny fa mila annulegny Nosy Be yo. Bura réglage koa mila éliminegny ke donc mifoha atsika zanaka varatra jiaby fa aveniran'ny zanaka atsika aveniran'ny zafintsika en jeu. Ampodipody ko aminareo raha zegny. Avenir taranaka mamparatsika somegny eto. 22% am vatony bura réglage lany oazy karaha io. Vatony la banane jiaby ndraiky mila annulegny comme ça. Ino ni hantony tsisy fraude to atsika tsy narenky olo hirika solo tegna la banane tia hirika nany ande nandatsabato ato. 7h du matin kodrako sérieux. Ambarno moramora tsy moramora ko miadzony vahoaka zegny. Tsy moramora havako tsy mandry marandraigny non za déjà tsy mandry marandraigny fa mbotra zanako ande l'école za. T'inquiète pas, za fan fofa hela ran 4h du matin za ty fan fo. Ke mila mifotsika zanaka vatra ao za we zegny fo randivolanko ito. Alerte, vraiment alerte. Bonjour avako jiaby. Tiande ndraiky za zanaka mandry tsara fa tsisy dia magnagny vavako volagny eto fo mahampiro ko ro conscient mi avenir andro avenir zanakandro mahampiro vavako magnambara raha la vérité tsy andro eto zegny fo fa mahampy tsy mila za mihetsiky magnagny tsy mila mila to be magneky olo jiaby raha tiandro fo baka to mila to be magneky donc alerte générale va wokany avaratra jiaby Diogo Nosy Be no moaly poadroa bura réglage zamby fo marandregny moins 20% vatonany nanjavo
Non, mais on vit où là? On est dans quel monde? Ah, Nosibe Maradang Balanangambara fou la banane, 72% de voix à Nosibe la banane. Ils ont mis la annulé, va tout la banane. Donc, il faut qu'on bouge. Atika quoi t'es ta oulumate, Nosibe surtout. Nosibe t'pangan la grève fou. Fa ils connaissent annulé na va tout la banane. Nanist na la banane. Zafa ma me peta yet fa wav grève. Ara you grève générale. Ari Nosibe kon tark la grève. Era Madagascar la grève. Zegra fa sûre. Assuré qu'on baraka na rosé. Nosibe t'pangan la grève. Nosibe tan faran t'pangan la grève. Fa Nosibe kon nga la grève baka maraton ro la banane ti. Tsara Madagascar. Tenga tsara. Ke hoka tona ron place jer na ro ambele na ron mangarahara. Hai zan kavatra kun tenga problema pala yelwe. Tenga mampala yelwe tika zan kavatra. Ato tsindi azulengi. Misul matimbola o mangeke menga vola yingi. Hangalara tia tova ti de mangano. Satria tsy mandini kini wavin sasany amarefa. Zany an na hazo vola yetu. Direct favangweko futi de merdi. Kanvera tompin magui marebe etu. Fukuntanin kanvera. Ampudi ko izay. Milume fa na bugam tsambukin. Fukuntanin kanvera tompin magui Nosibe marebeti. Rom lavori. Tchara ma pa vous en vouloir ramare. Preuve dans la main. Am magui naro. Ke mila mi fotske, mila mi etske zeng fu tafa na kamera njengti. Zeng fu rande mwaza kwa na ro maranjengti, réveillez-vous. Masu biafa sufini mitandreng tchara beboko va vamvulunga misi am naro. Ke mitse efa tskava kwa be. Ni yazanu alfa na ita I Christian Afakandro tarik tamajenga. Tiofu tieko sa nandalo to Jesus Christ sa Bob Marley meterekereka amro nandalo to nanjary fa tsy Christian Afakandro kon tarik tamajenga fa mbala tsendriky azoko preuve be wele ako ni vovondro majenga. Tsendriky nazoko ti zahay mbala ndi contact ro majenga angtanieko hoe akory ny fandehany fividianana ro majenga fa vraiment mbala tsy azoko antagnana. Za tsy afaka andeha avande eto hamorom-bandy aminareo tsy tieko. Fa mbala handeha hangala hono. Oh, ato drako horong. Oh, izy we. Girandi. Respire bien. Ato le horong. Boko lang yan ultitia za vuleza midikam live na ka vuleza mizahaza. Za tsimila zahavanga tsimila midikam live na ka is golfa titia za. Ano you. Need you. Dégage. Tu dégages dans mon live. J'ai pas besoin de toi. C'est pour cela que je regarde pas ce que vous faites. Donc tu dégages tout de suite. Tout de suite un homme dégage. Imbécile, bâtard. Que zeng vovô tsike. Zeng vovô tsika fa miambigny hakon sy ny feon zaeto zera mandalo à chaque minute à chaque seconde je suis au courant en direct tsy maintsy amiako anaro vovô. Partagez naro maximum rambarako anaro marandregny ty fa tsy fatoko mamoha olo mandry. Fa naro mila partage maximum. Non live ty tsy mifafa. Ne vous inquiétez pas, live natoko ty tsy mifafa ty. Déjà c'était enregistré dans mon propre téléphone. De partager naro maximum fa putke tsika varatra. Putke tsika varatra izy koa tsika tsy mietsika tsika putky. Zany fomba nandregny io alerte ato zeng raha misy. Ke mila mietsika tsara tsika fa ho putky tananatsika. Nagnino holo hita tsara be mangarahara radio tatatata olo jiaby nitandrenke io fo vato mila annulegny. Ha? Regny tsika tsara fa la banane 72% Nosibe. Daoud ntse 21% be décalage zegny. Franco 6%. Mon mode 1%. Ino ni hantony anileng vatun la banane mila hainulu. Arabura réglage diogo. Ah, pour droit is normal. Pour droit c'est cette première place nous deuxième place. Donc si je tokon ma défiance ma batterie. Il ne vient fa tout de suite marandrengti ou naharefa Jocelyne deuxième position. Arazafa na ita message na dende tag no mali halin. Donc vers 22h ma Ratiena robaka halin lava meti miova raha farahati. Donc ul fa na herati mentiandali ul nga boka vulunga no mali na metul fa maimai maguts mentiandali. Ni forma randreg marin kontio 22% am vatu ni bura réglage na ngalarin tan nandanan vatu tche. Ke o clavier ul jabe zati pangatangata ka live na karaseng. Zati pangatangata ka rato ko partager fa lem tandeng la chimtandeng ze fomba. Fa matoza mangata kam naro partager un maximum rati. Sauver naro tanana naro, sauver naro tanana tsika, sauver naro fa fanagna imbuna tsika zu tsinolo arek fa atsika diaby tompin zu, ni tsika diaby tanana yu. Sauver naro ze tiang, tsisy rafaka tone, ze hetifu.
donc zay tsy maintsy aty fo magnaboaka ny hevitrinay magnambara ny marignay haranareo tsy mahazo volagna le volagna gadai vonigny zay mbadika ekran-ty mbala tsy tatranareo mandrapahanakaran-dreo zay que bougez-vous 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 vraiment tegna mangataka nareo bouger fa tsy normal raha karaha ty sofigny tsika jaby na haregny no maly masitsika jaby na hita alatra jaby iny publier jaby en direct jaby iny tokony disqualifier le candidat nanagna mpangalatra vato tokony disqualifier fa tsisy ady vato tsisy koragna fa io tsy saky HCC koa ndro gila ndro foagna magnefa olo jaby mandeha mangala baty iny koa HCC zay bokasany HCC koa satria fa voky vola iny iro koa iragny magnefa mangala baty satria hameny poso tsy handinika avenir zanaka mamparamaray jaliny vahoaka mampitatatata za tsy jaliny babako ndraiky reniko tsy jaliny zanako tsy jalinaka fa jaliny vahoaka karaha za ara zay raha jaby volaniko eto inakinika aminaka tsika piarabelogno tsisy dirako io tsisy intérêtko tsisy zaoko vola io fa hinakinaka mba hitako mandalo je suis obligé de parler tant que za mbala mefa mivolagna fa le jour za maty za tsy mivolagna koa que c'est pour nous pour nos enfants hoainy zafy manjanaka atsika izy adivatsika niany ty karaha to ray aman-drenitsika taloha niady indépendance tafanjanantany matoa ny adivandreo ny atsara atsika ny tadiavandreo na ino atsika zao tsy afaka miadina tsara ny taranaka atsika mba mitantaro ary olobenay niady na re raha tato fa reo niady na venay place nazy io atsika iravoravo tagnana fo potiky fiainagna zanaka mamparatsika potiky karaha io fo non bougez-vous bougez-vous tsy mila ketraketraka c'est pas une solution edy mada tsy solution tsy mahazo ketraka il faut bouger kona atsika iketraka itsy agniny tsy possible mila bouger za tsy meraka manova grève fa sofigny nareo tsy kilagna tsara mitandregny tsara ino raha misy tsy mila mandry anareo tsy mila mandry hitanareo ny marigny mitandregny radio aby anareo jaby atsika jaby no maly naregny raha jaby niboaka atao comment ça se fait que atsika mifoa marandraigny ambony ambany résultat des votes nahazo nouvelle Antananarivo za tana 1 tana 2 tana 3 tana 4 5 jaby disqualifié ro nazoko nomaly vaovao jaby fa mbala miako en détail fa mbala miambigny niany za tapany fa nazoko jaby de amiako anareo eto aby vaovao jaby le azoko hambarako anareo. Allez, bonne journée mes loulous, mais moi j'ai mes enfants à préparer pour aller à l'école. Bisous, bonne journée de petit milamand, partagez tika maximum tes vidéos tika ti maximum na compte fake you na compte marigny you izy koa no mbala magnantegna ny fandrosoana Madagascar anao un de ces jours tsombo avzanaka anao tsombo avzafinao président république tsoha fo ke mifoha tsike mifoha. Allez, bisous, bisous. Zaza voulait repikike. Tati Diego ranis parti ny quartier matmotro zegny. Za fa nivolagna mitondra lapitor sy tsy azonareo uno. Nataoko répétition satria fa haiko raha andeha ataonareo.